Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong igamsung uva thilsoh jat chom chom um ho le gam dang dang thusoh ho ihet theina diuvin hin sei kit u hitin. Tuni i topic diu hi ahile, tuni hi 18 October 2025 ahin, 18 October 2025 Saturday ahitan. Tuni i topic diu hi gamdang thu hin tam sei jep u hitin. Chule eiho gamsunga thil umdan ho jong, chule jan hi a video kisemna chungchanga mi tampin comment hin bol uvin kati dungjuia, nahin bol uvin, thudoh ho nahin neina ho jong chu hilchetna neocha hin bol kit u hitin. Tuni i topic ding u hi ahile, Pakistan in Afghanistan gamsunga hi airstrike agabol in ahile, hiche Pakistan airstrike na a chu Afghanistan cricketer mi thum jong ana thi e ti ahin, hiche vai athi ho thum lim jong ahung kitan. Aban le Bangladesh mi ho hi India gamsunga bong ahin guh jeh uvin Tripura a mi thum ana kithat e ti jong hi mu ahi kit e. Hiche chungchanga hi Bangladesh in itobanga thu asei am ahilouleh Pakistan le Afghanistan kikah a hi ichan geiya boina hung lhung ding ham ti ho jong hi neocha ihin hilchet diu hintin. Amasapen in jan hi video ana kisemna a mi tampin comment nahin bol uvin, ahilouleh inbox nahin bol uvin, nahin dong uvin. Hiche chungchanga hi neocha seichetna, hilchetna gabol u hitin. KSO le UKNA, KSO thilgona chunga UKNA in emergency meeting ahin gona, emergency tah a thil ahin khahna chungchanga hiche program Kuki Anglo War ti ding ham, Kuki Rising Day ti a ana kiminvo hiche pen chu ahin khahna chungchang hi neocha hin hilchen inge katin, nanghon nahin request dungjui uva chu gasei u hitin. KSO in jan hi a Kuki Anglo War ti hiche kin gon man ding ti pa hi Manipur government in recognize ana bol dungjuia chu ana jih khah jeh a chu mipin kideilou ahin. Hiche hi Manipur government noiya i um lai uva patna mipin ana kideilou sa ahin. Ajeh chu ipu ipa ten British gal ana satna uva Kuki Anglo War ti a hi kiminvo a kum 108 lang hung lhing tou ta chu. Ahile tuni chan geiya Meitei government noiya kium talouva, ahile ipi bola Kuki Uprising kiti chu tuni a hi Kuki Rising Day ti a hung kimangdoh ham ti hi UKNA ho deilou tah khat chu ahin. Chule mipi phabep pin jong hiche kideilou ahi. Ajeh chu mi ahethem lou te vang chun ipi hijongle Kuki chate nikho ahi, Kuki chate kin thupi khat vang ahi ti chu ipom jeng maithei u ahin, ahinla sappao hethem ho record hoitah a hin koi a, ahilou vaile khonunga dinga iga gel ahile chun Kuki Uprising, Kuki Uprising kiti pen chu KSO banner ho a ana kimu dan dungjuia chu ahile Kuki Rising Day ti ahitan, hijeh a chu deilouna thu hung kiphonga emergency tah a hung kikha ahin, ahinla ken hichea kaga seinom pen khat chu ahile, hiche hi eiho sunga kisumol popo te katina pa chu adang ahipon, KSO in hiche tobang tohgon ahin nei a jong chu nungah ho mangcha a jong advertise ahin bol uva, mipi tepna ahin neina ho WhatsApp ho a jong chu hung viral ahin. Hichea chu, hiche nikho le hiche kimang ding ahin, mipi atam thei pen a ihung khom diuvin tepna ahung kinei ti ho jong chu short video clip neocha cha ahin bol uva, ahin thethang uva ahin. Hiche laiya chu na thilgon u adih poi, na minsah u adih poi ti vaile, hiche laiya chu ikihouto uva, ina toukhom uva, ahilou vaile KSO office ham khat na chu idel lut uva, hichea na natoh pau chu hiche lai hi mipin adei poi ti pa chu ana kisei hen lang hile, janhi a ikisuhmolpho tobang uva chu kisuhmolpho lou ding, muntina kihetthemna um ding, koiman jong Kuki chate ahi tiuve ti pa chu ahet lou diu ahin, ahinla hiche pa chu umlou hela, khat in hoitah tah a kigongtoh ta ahile, hichea apetpet na hung kikhah pa chu ahoipoi ti thu ahin. Thil ijakai hi kihoutoh masat ding, mipi deidan ipi ham. Ahilou vaile hichea thil kigong pen chu agong ho chun ahet louva, hiche chu adih ahi tia abol ta ahi jongle, ahe ho chun hiche akigot ni masanga chu gasei u hen lang, ei le ei kikah a chu hin suthip leu, hichea chu koimacha alungnop mo, ahilou vaile koimacha lungling lau lou, koimacha oimo kichang lou ding ahin, ahinla eiho inam sunga tuni chan geiya lamkai koi ham ti jong kihe nailou. Government, acting government kisem u hitin, Kuki chate ikipunkhom theina diu khat na, nam sepai jong khat na um u hiti ti jongle kium theilou. Tuni chan geiya Kuki chaten separate administration akidel e kiti ahivanga chu koi thu pen ilah diu ham. Koi pen hin Kuki chate alamkai a, koi pen hin avaihop ding ham ti jong tuni chan geiya hi kichih kineilou ahijeh a hi inam sung u hi aboi mama jengin, hijeh a chu kanam mite hon itaonauva hi ihet diu khat chu ahile, kanampi sung uva hi, Kuki nam sunga hi lamkai pha, lamkai hoi khat neitunpi in tia hi Pathen henga kithum diu hi apoimo e ti chu kaseidoh nom ahin, leiset chunga chu hinge koi ham achamkim ding na, koima achamkim kiumlou ahi, khatvei lamlhang lhosoh kei tobang kihi ding ahi mihem chu, hijeh a chu sapten jong, "No one is perfect" kiti ahin. Hiche tobanga chu koima chu achamkim kei kiumlou ahi. Hijongle inam sung uva hi leader khat um hen lang, i leader khat in ilamkai hen lang, aban le inam sunga lamkai khat chun mipi lunggel hethem hen lang, mipi toh kithutoh a, mipi chu lamkai jing le, hichea chu inam sunga i movement ho jong hi hat thei ding ahin. Tunia hi ilamkai jong umlou, ahilou vaile khat in khat ahin bol ahile khat in adem ding kichu kit chu. Eiho hi imelma ho chunga ihat keu hilouva, eiho le eiho chunga jong hi kihat dehset kit chu. Hiche hi ilhahsapna khat nu ahin, hiche chu janhi a nahin dohna chung uva gahil chet theina hintin, nahetthem diu ham, nahetthem lou diu ham vang kahethem poi, nahet theina diu khat chu eiho sunga na khat akigon ta a, tohgon khat akinei ta ahile, concern hoitah a bol u hitin, chule apetpet na hita khat natohna chunga khat le khat kisuhjum theina dinga na itoh pau hi, hiche hi adih poi. Ahung lhun masanga chu kihoutoh jiu tin, ithilbol, ithem, itoh jouseu hi chingthei tah a vai ihop diu ahi tia kana seisei chu hiche chu ahi ti chu neocha, janhi video chu hilchetna kahin nei hintin, aban le tunia Kuki Inpi Delhi NCR a kona hetsahna hung kinei chu ahile, Kuki Inpi ahilou vaile KSO hon organize ana bol got u ahilou vaile, hichea hi organized by Kuki Student Organization Delhi NCR kiti ahin. Hichea amahon tohgon ana nei u chu ahile, 18 October 2025 a hi rally che dinga hi tohgon ana nei u ahin tuni kho a hi. Ahinla hiche Jantar Mantar a tohgon ana nei u rally che dinga kigotna nasatah ana nei pau jong hi permission akimu talou jeh in hiche hi cancel ahitai tia chu thuphon ahin bol uvin, hiche vai gah veleu chu Delhi tolpi le akimvel a Kuki chate koma hetsah khoh tah hung kinei nom chu ahile, jing nikho janhi a phon u ahi jeh a chu 17/10/2025 a phon u ahi jeh a chu jing nikho atiu ahin, tuni nikho a hi nei dinga tohgon ana nei u ahin, ahinla hiche chu Jantar Mantar muna KSO Delhi makaina a rally bol ding kiti chu permission akimu thei talou jeh in cancel ahitai ti chu mipi ahin hetsah uvin, chule anoiya hi amahon akiphatlamna thu ho jong ahin sei uvin. Hiche rally na dinga natohna neiya, government service ahilouleh natohna chom chom a natong hon jong suti kilah uva, tuni a dinga suti kilah uva, hiche tobang kin gon ana kinei talou jeh in, nachung cheh uvin ngaidam akithumin, chule hichea mipi a dinga pan nahin lahna chung uva, nahin ngaikhoh jeh uvin, nasatah in nachung uvin kipah thu akisei ti ho jong asei u ahin, ajeh chu gamdang a um kiti ho hi inlang banga hi i in ahi jeh a kium hilou ahin, i in um hih jongle neh le chah holna, sum le pai mu theina dinga gamdang a hi natong a kium ahin, hijeh chun natoh khat ahung kigotna, gam le nam a dinga natoh khat ahung kigotna hile, i natohna dalha a kihung ahi jeh a chu, hiche jong hi masang peh a kigotna nanei u ahin, hiche nikho dinga jong hi natohna nei hon ichan ham khat a suti ahin kilah uva pan ahin lah got u ahin, ahinla hiche chu ana um talou jeh a chu, suti lah ho chu mohseh hung hi ahitan, hijeh a chu kiphatlamna thu ho jong ahin sei u ahi ti pa chu iga hetthem diuva ahin sei u ahin, chule kaga seibe nom chu gamdang ho a hi i um tengle i thu ahilou dan, i gam a i deidei kibol thei chu, hiche ni le hiche ibol diu hi, hiche ni le hiche ibol u hite, rally bol u hite, sit-in protest bol u hite, bolpeh u hite, taona nei u hite, i thu thu a kichon thei chu. Ahivanga gamdang a hi mi gam a i hung chen a, mi thunoi a i hung um tengle i dei bang kibol theilou ahi ti pa hi tuni a jong hi photchetna ahin, hijeh a chu ka nam mite ho, i gam neilou hi eiho dinga ichan ham khat a lhahsamna ahin, hijeh a chu tin le ha tho a tuni a Kuki chaten i thum u, eiho kivaipohna ding kithum pa hi mi khat phatchomna ding le nam khat le phung khat phatchomna dinga kisei ahipon, Kuki chate jouse phatchomna ding le thaneina ding le thunei theina dinga tuni tobanga Kuki chaten tohgon thupi tah akinei a, permission akinei lou jeh a kingarap be, hiche tobang ho chu hilou dingin, ahithei ahile i thu thu uva, i gamsung uva i um theina diuva hi tuchung i movement pau hi i lhahsap lou hel diu ahi ti pa hi neocha i ga seibe u hintin, chule tuni a chu Al Jazeera News ho jong chu aga kiven ahile video sao tah abol uvin, hichea jong hi asei vang chu akisei poi. Aseina uva hi atamjo pi eiho langa pang tobang, eiho lang side na ngen a hi thu asei uvin, kipah thu i ga sei u hintin, amahon he hi jongle, amaho thilgon natoh ho jong hi ichan ham khat a eiho lang side deuva hi thu asei nauve ti chu hetthem theina diuva i ga sei u ahin, amahon aseina uva chu ahile, hiche Manipur conflicts ti chu Manipur boina a community ni kiboina sunga hi mipi milham ho iti atoh kha ham ti ho hi avetsah u ahin, i vetna hile lainat nat aumin, i sopi, i sanggam, mi ijat ham khat ina chan nau, tuni a meithai ijat ham khat um ta, ahilou vaile mi ijat ham khat chaga um ta, hiche ho athusim ho ahin vetsah ho bang chu i vetna hile i mitlhi ana lon lhah lam jong kihe ji lou ahin, hijeh a chu ka nam mite ho, tuni a jong hi mo um thei ihi tapouve. I bonchauva i lungput u i kibahsah u angaiyin, khatna i dinkhom uva, tuchung gentheina i toh ho hi avela Kuki chate chunga alhun kit louna dinga hi Pathen henga i kithum uva, thakhat le lungkhat na i dinkhom uva, kineosah tah a, tahchapa tahchanu ti a hi i dinkhom phat u ahitai ti jong chu neocha i ga seibe kit u hinte. Aban le, hiche hi Government of Manipur, Manipur kiti popo kilunghang jeng ahin, ahinla eihon i lha lou jeh uva chu kisei kha teitei kit ahin, tunia jong hi gave leu chun Government of Manipur Police Department a kona thusoh hung kibol khat chu ahile, kipah umtah in Kangpokpi Police Station hiche hi Meitei government noiya um hijongle, mipin ihet theina diuva iga sei u hintin, 17 October 2025 nia chu phondohna ana nei u ahin, DGP Trophy for the Best Police Station 2025 ti ahin. Hichena a hi Kangpokpi Police Station in first akilah uvin, DGP Manipur Trophy for the Best Police Station 2025 chu Kangpokpi Police Station achang e ti pa chu ihet theina diuva iga sei u hintin, adang ho hi rapist ho a thu ngen ahi jeh in, adang ho hi seida jeng u hitin mo, ahi hiche chu eiho Kuki gamsunga um ahi jeh a chu neocha iga suhlat u hintin, ihet theina diuva iga phon u ahi. Aban kit a hi gave leu hen Meitei BJP MLA ho ahiuvin, BJP lou ho ahiuvin, tunia jong hi agamsung uva hi CM um talou ahin, CM um talouva PR a kivaipoh ahitauvin. Hiche PR a kivaipoh phatna hi eiho gamsunga hi hung lhung nailou ahin, hiche jong hi eiho gamsunga hung lhung ding ahi. Ahinla tua hi ihet masat theina diuva iga sei u hintin. Meitei hon jong tuletua hi popular government hi nasatah a form doh theina dinga hi tohgon anei u ahin. Chule amahon aseinauva hi center a jong gache uva koimachan ahin kimupi lou ahin ti chu Home Minister, Prime Minister kimupi a che u ahin. Koimachan ahin kimupi lou phat uva chu BJP langa leader phabep pi hi ahin kimupi uva. Tua hi amahon alhangsap u hi ipi ham tile November 15 kah a hi popular government um ta ding, semdoh ahi ta ding ti hi nasatah a pan alah u ahin. Ahinla amaho sung jenga jong hi hiche chungchanga kitoh kit lou ahi. Ajeh chu Manipur gamsunga tuletua PR um ahin. Hiche PR sunga hi popular government ahin thah form ding uva ahile chun, hichea chu koi CM hung hi ding ham ti hi amaho le amaho kah a jong nasatah a kichu chu. Kisei, asei pha ding kichu ahilou vaile. Hiche CM mun chot, CM mun a tou ding hi. Tua hi nasatah kichu hi chu amaho lah a jong hi. Hichea hi gave leu chun, hichea lim kimu pa hi Andro MLA hi chu, Andro constituency a MLA pa hi chu. Hiche pa jeh a hi Phailengmol area lang khu nasatah a boina lhung hi chu ama tosotna jal a chu ichan ham khat Island Block kitina jouse kichai jengna khu ama lamkaina a hi na ana toh u ahin. Aban le aman aseina a jong chu, hichea jong hi news a jong hi aboncha a ahin phondoh u chu. Tuletua hi BJP MLA ho jong abonchauva CM hi nom soh kei, CM seat hi nasatah a kichuna anei uve ti ho jong hi ahin. MLA ho jong CM hina dinga hi nasatah a tuletua hi thilpha bol ahilou vaile ama le ama kichoisang a, hita chu Manipur gam a MLA ho jong hi nasatah a boi u hi chu. Ajeh chu PR a kona popular government ahung hi ding ahile CM thah hung kilheng ding ti khu kei hileng, kei hileng ti ahi kichu uva nasatah a amaho sunga jong hi kilungtoh lou u. Hijeh a jong hi popular government hi aform doh thei lou chu. Popular government form doh ding ti hen lang, amahon jong khat seh seh chu dei u hen lang, tungdoh jeng u le abol doh diu ahin, ahinla amaho le amaho kikah jenga jong chu tua asei bang uva hi CM ding kichu, khat ahi ding jong chu khat in phal lou hita chu amaho le amaho jeng jong akitoh lou jeh uva chu tuni chan gei a hi umdoh thei lou ahin. Eiho ichennau state sunga jong hi gave leu chun eiho Kuki chate 10 bou chu la, Naga te jong 10, amaho chu 40 hi chu, 40 jen MLA nei u chu la. Ahile hiche seat 40 anei nauva chu nomtah a form doh thei u chu, anop mu uva ahile. Tuletua hi ichenkhompiu Milong ho jong hi adeidei a pei thei u chu. Ahivanga hiche chu amaho sung jeng jong akitoh lou jeh uva hi tuni chan gei a hi hiche popular government hi aform doh lou u ahin, ahinla akitepnauva chu ahile 15 November kah a vang hi popular government semdohna ding tia hi pan kila ding ahi ti ahin, tua hi ivet na hile lhakhat jong lhinglou um ahitan, ahin semdoh diu ham, ahin semdoh lou diu ham ti vang chu seithei hinailou. Atu le tu dinmun a vang chu ivet na hile hahsa bet ahi ti chu hetthei na diuva iga sei u hintin, chule agamsung uva jong hi veleu chun muntina masanga chu athingnoi ho hi gamdanga kisel u hi chu. Gamdanga ti chu, Burma gamsunga kisel u hi chu. Burma gamsunga kisel nauva hi, tua Burma gamsung jong hi Manipur sanga ana boi masa hita chu. Aboi masat vanga chu amaho dinga chu boilou hija. Ahivanga tua hi eiho toh jong nasatah a Manipur gamsunga ihung kiboi phat uva hi, eiho miho jong nasatah a Burma langa jong hi chat u hi chu. PDF ho toh kitho uva hita chu nasatah a kikaptona hung um phat na hi, a camp ho hi atamjo pi ahung kihal phat na, hiche Burma a kona India lang hin jona Manipur gamsunga hung jamlut tampi um ta chu. Ahiti phat na hi amaho sung jenga jong hi kihinsona hah ta chu. Athingnoi ho jong hi asum muna jouseu tan ta. Masanga eiho eijou lhep uva, center a kona fund ahung nga hijongle, hichea kona anehdoh ho ahiloule, MLA, BJP MLA hihen, Congress MLA hihen, hiche ho a kona demand abol ho chu tua hi hithei talou chu. Masanga chu lakh khat a demand nauva chu tua hi, 50,000 a demand u jongle min hahsa sah ta chu, pi hahsa sah ta chu. Hijeh a chu dukan jouse ahiloule muntin jouse a hi athum jeng ule tua hi pharmacy ho nasan gei jong hi nambol a, pharmacy ho jeng jong hi abona kikhah uvin, Pharmacy Association ho hin nasatah a kiphinna anei uvin, keihon kasum u hi tulai tah a, cheng 10 kamu nauva tua hi 30 tobang demand ikibol khum uvin, hiche ahile keihon pejou pouvinge tia chu kiphin uva hita hi, adukan ho jong akhah uvin lekha atah uve ti ho jong hi mu ahin, eiho Meitei ho thunoiya ina um nauva, eihon jong tuletua nasatah a ichepi pau chu hiche hi chu iboinau hina. Hiche hi eiho jong nasatah a ina thohlel pen khat u ahin, ahinla vangphat umpin SoO sign ihin boldoh uva kona hi neocha hung pha diu chu eiho nam sunga, eiho gam sunga hi. Hita chu neokhat ahung pha diu ve tile, tulai hi ahung um jep jep kit tai ti ho jong hi akimu in, hiche ho hi phamo akisai. Igamsung, inam sunga dinga panla ho. Hita hi inampi isuhminsetna, inampi henga demand ibol tho le, hiche tengle chun hahsatna um ahi. Hiche tobanga chu tunia jong hi amaho gamsunga jong hi nopna umlou, business bol ho jong demand jat jat bol. Aban le neokhat anei diu, government langa natong ho jong hin masanga cheng 10 apehna chu tua hi 200 apeh u ta chu, triple langa hung sang hita chu. Hijeh a chu nasatah a gamsung uva hi hahsatna aume ti pa jong chu Meitei gam hijongle ihet theina diuva, eiho jong ikijil theina diuva chu isei u ahin, tua jong hi Kuki chate hin itiham khat a SA hung kimu hen lang, MLA kitetna ho hung um le hiche ho hi aban ban cha hin toh diu hi chu. Injou a MLA chungchang isei ho jong chu hin toh diu ahin. Ahinla hiche ho itoh louna diuva chu ipi ti ding ham tile, khat na idin khom diu, lungkhat tah a ipan khom diu, iti bol diu ham ti pa chu tua pat na ikisem phat lou uva ahile hiche pa chu itoh diu ahi tina ahi. Tua jong hi Nagaland gamsung hi ivet na hile, tunia jong chu amaho in general convention anei uvin. Hita general meeting ana nei nauva hi Nagaland gamsunga opposition party um a, ruling party um chu, party ni um chu. Hiche ho jong chu tua hi kiloikhomna khat na akiloikhom tauvin, khat na adingkhom tauve. Tua hi opposition party um talouva, thakhat na abonchauva apangkhom tauve ti ho jong hi mu ahin, hiche ho a kona jong hi eihon jong ijil doh diu ahi. Khat le khat hita ikidemto sang uva, khat na idin khom teng ule ichan geiya hung hat ding ham ti pa hi ihet nung angai ti chu iga het theina diuva isei be kit u hintin, tuhin Bangladesh mi thum India gamsunga akithana chungchang neocha ga sei leu hen. Hichea hi Bangladesh ho mi thum Tripura gamsunga ahung lut uvin, hitia chu local mi ho hi attack ahin bol uve ti chu. Local mi ho hi attack ahin bol uva, tha ding ahung got phat uva hi local mi, akho mi ho ahung lhaikhom uva, hiche ho toh chun kisat tona ana um, ana kidelna ana um. Hitia chu ana kinah uva ahile local mi khat thi a, India langa mi khat thi a, Bangladesh mi thum athi ti hi mu ahin, ahile ipi bola chu Bangladesh ho chu Tripura gamsunga hung lut thei ham ti ahile, border India toh Bangladesh border ho jong hi Burma toh border toh bang bang chu, ajeh chu Bangladesh le Burma kiti ho hi India a dinga jong ana kiboipi kha lou ahilou ahile, a border ho jong hi ana boi kha behseh lou ahin, Bangladesh te jong India ahung nom uva ahile, hitia chu free tah a hung thei, gamla vang pha thei lou hijongle border chin chin ho hi adei dei a Moreh a jong khu veleu chun Burma ho jong nomtah a hung thei chu, free regime movement um jeh a hoitah khu kilometer ijat jat ham khat khu hung lut thei u chu. Hiche tobanga khu um u ahin. Ahinla Bangladesh gamsung hi ihet ma bang uva, a government jong kisup lou, chubana mipi genthei hahsatna, a currency jong ni mong mong ahitah jeh a chu mipi gentheina hi hung sang ta. Hijeh a chu Bangladesh gamsunga hi mi gang kisem jiuva, Bangladesh ho India gamsunga hung uva, guh thei thei hi aguh uva hitia chu Bangladesh gamsunga kijoh kit jiu chu. Hiche tobanga chu, hiche hi tuchung keu ahipon aseinauva, hiche news a kiseina a chu ahile, local mi hon aseinauva chu, hiche tobang hi amasapen ahipon, masanga patna kabong ho, kanei kagou ho hi ana kigu jing ahi. Ahinla koi ahi kihedoh lou ahin, tuchunga vang hi lhangphong tah a, thil chem ho, thih hem ho, nasatah in ahung kichoi uvin, a gang pumpi hi ahung lut uvin. Hitia chu gancha ijat ham khat hi Bangladesh gamsunga ana hoilut got jeh uva chu, hiche tobang boina hi ana um ahi ti ahin, gah veleu chun hiche asan hi Bangladesh hi ja, hiche lai sese hi Tripura chu. Tripura boundary hi veleu chun atamjo pi hi India gam toh, India gamsunga aumna sanga jong hi Bangladesh toh a border hi Tripura a dinga hi len jo hi chu. India gam toh boundary sanga hi Bangladesh gam toh a boundary len jo hi chu. Hijeh a chu Bangladesh te hin nomtah tah a hiche Tripura gamsunga lut thei u hi chu. Hitia chu amaho hin India gamsunga hung lut uva, bong ho, loi ho, ahilouleh kel ho, hiche ana guh jiuva, Bangladesh gamsunga ana kipoh ji dan u ahin. Hiche ho chu a local mi hon ahin mu phat uva chu ana kinahpi uva, ana kisunto uva ahile, local mi khat thi a, Bangladesh mi thum ahung thi phat na chu, tua hi Bangladesh ho jong hin thusoh ahin bol uvin, hiche hi India ten donbutna nahin pe diu ahi. Hiche kami kasa, mi phalou hon atha ahi, ti ahi, ahin sei uvin, India hi ngohna ahin bol uve, ti a jong hi mu ahin, ahinla athudih pa chu ahile, Bangladesh gamsunga Bangladesh mi ho hi gang style tobanga kisem uva, India gamsunga hung lut uva, bong ho loi ho hi amat jiuva hitia chu Bangladesh gamsunga kijoh jiuve ti ahin. Masanga jong chu Kuki News nana vet jing uva ahile nahet diu ahin. Meghalaya gamsunga jong hi ahung lut uvin. Hitia chu Khasi ho kho khat na hi, iti sei da, ni nei le gou ahin guh gou uvin, insunga hi gucha banga hi ahung lut uvin, in ho ahin, hitia chu aban bana nei le gou ho ahin lah uva ahile, Khasi hon ana del uvin, mi thum lang ana man uve, ti ho jong chu ina sei u ahin. Hiche tobanga chu Bangladesh gamsunga mipi ho jong hahsatna jat chom chom atoh phat uva hi tua hi India gamsunga hi gucha ngena gang style hung kisem uva, gang a gang a hi India gamsunga hung lut uva, guh ding, lah ding ti ho hi abol jing u ahi ti pa chu, athudih pa ihet theina diuva iga sei be kit u hintin. Chule tuhin Afghanistan le Pakistan kiboina chungchang ga sei leu hen. Amasa video a jong chu kana sei tan, Bangladesh ho, Pakistan ho hin, hitia chu, Afghanistan ho asuboi jing jeh uva hi, Afghanistan gamsunga jong hi bomb agalhah jeh uva chu Afghanistan sepai ho hin border a ho hi agakap uvin ahile, Pakistan Army ijat ham khat akaplih uve ti jong chu ina seisa uva ahin, tu chunga jong hi hiche kiboina ho chu chejom jing nalai ahin, tuni chan geiya thip nailou ahi. Hiche kiboina ho chu suhlhapna dinga hi Pakistan government in aphat chenga hi kichamna dinga hi thu asei u chu. Thu asei uva ahile, Afghanistan ho hin hiche chamna thu asei masang uva chu bomb ahin kheh uva, border dunga Pakistan sepai ho agatha jou uva jong hi mi ijat ham khat ahinga amat uva, avan ho asutlhah peh uva, thal toh gari toh hita chu lamlen a ajotna ho jong chu social media ho chu ina mu diu ahi. Hita chu ana bol u ahi. Ahinla Pakistan hin tua hi avetna ahile, alang alanga hi gal um ta chu, alang khat a chu hiche lang side hi ahile, hiche lang side hi ahile Afghanistan toh border hita. Hiche lang side ahi kit teng le India toh border. Akikah a hi Pakistan um chu. Hijeh a chu amaho hi boi u hi chu. Aboi phat uva chu chamna sem ding, Afghanistan toh kicham ding ti ahin. Afghanistan bang chu amahon Pakistan ten bol nom hen nang le nom tah a chai thei u chu. Ti chu nuclear jong anei u, tank jong anei u, helicopter ajat jat jong galvan, Afghanistan sanga chu hoi jo chu Pakistan a hi agam neo hen lang mi lhom jong le amaho hi hat jo hi a. Ahivanga chu tu le tu a amaho dinmun jong hi ivet na ahile, ajet avei a country teni akinahpi ahile chun ama dinga dinmun hung hahsa ding ahi jeh a chu chamna bol u hite, chamna sei taute ti ahin. Hita chu chamna ahin phondoh phat uva chu Afghanistan sepai ho border dunga ana ding ho chu neocha kinungkhin u ta chu. Chamna aum tah ding ahile tia akinungkhin pet tah uva hi Pakistan gamsunga kona Air Force ho, Pakistan Air Force ho hung leng uva hiche lai muna hi, Paktika kiti province a hi bomb agakheh u chu, bomb agakheh kit uva ahile hiche a chu mi get ana thi. Mi get thi a, numei nunao ho jong thi, aban le hiche mi get lah a mi thum ho hi Afghanistan cricketer, amaho international player ngen chu, mi minthang ho ngen, hiche ho thum hi ana thi e ti ahin. Chule amaho thum hi, hiche bomb akhehna mun uva hi friendly match kichem ding ti chu, golnop tabang ahilou le friendly maimai a, sports hilou, hijongle khat le khat kitemto uva hita chu kichem dinga, kitepna a, hiche lai muna ahung nauva chu, hiche tobang air strike hi ana tohkhah uva, ahinkho ana bei ahi ti pa chu hetthemna diuva isei u ahin. Chule tu le tu a hiche Afghanistan cricketer mi thum athi jeh a hi Pakistan in tua hi Afghanistan ho hi T20 kicheppi dinga jong hi tepna ana bol uvin, ahinla hiche jong chu Afghanistan hon keiho mi hita natha uva ahile, keiho kajao lou diu ahi, keihon hiche boycott kabol tah diu ahi tia chu amaho hin hiche T20 ho jong chu call off abol tauve ti ho jong hi mu ahin. Hichea hi Afghanistan hon asei be nauva chu ahile, Russia ho jong hi international a jong, ipi sports hijongle, Olympic hihen, ipi sports hijongle, international a World Cup ho hijongle, Russia bon hita chu cancel akibol thei ahile, tu chunga Pakistan government natoh ho hi ivetna ahile, hita sports mi ho jong atha uva, milham ho jong dimlou hela air strike abol khum uva ahile, ipi bola Pakistan jong hi hiche sports ho a kona hi kikat lou ham ti ho chan gei hi amahon complain abol uve ti ahin. Hijongle tuni chan gei a hi Afghanistan ho hi khuti tah a powerful ahilou jeh a chu gamdang ho banga mi thupi tah tah ahilou le mi bolthei tah tah gam thupi ahilou jeh a chu naicha a hung kiform nalai ahi jeh uva chu koima hin nahsah behseh louva akoi jing uve ti chu ihet theina diuva tunia Pakistan le Afghanistan kiboina hihen, Bangladesh le India boina hihen, ahilouleh eiho Kuki chate nam sunga neocha thu hung kiphong ho ihet theina diuva ihin sei thei ho hichan chu hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.